ne emwi na lọghọ ọma. E brother ghi mu egbe ne ọ ya rrie ẹvbo oyibo. Ọ na mu iro rre, ọ na wẹ etẹn mwẹ ne giẹ. Bumper, barato, 10 euro, 10 euro. 10 euro, todo, todo, 10 euro. 10 euro, 10 euro, 10 euro. 10 euro. Agbaka. Ni rre evba na, na te ni rre na, I gha sẹ vbe iyọmọ. I gha sẹ Italy. Usẹ ẹvbo na wẹ mu mudia wẹ hẹn. Italy u vbe rri, Italy a vbe khama wẹ ghe ọma. Epa ikọka na khin, okpokpo okpokpo a miẹn, a miẹn ukpọn awọ. Respect, ọ vbe ya respect, ọ ma miẹn iran gbọn ye. Ma miẹn iwa ne ọ respect ya bẹlẹ, ọ wẹ ya tagba tagba. Ikọka ya ye kere, ya sẹ vbe iyọmọ. Ọ wa ma, u rere, because ivbi eva rrie agbọn dade ye ọsẹ. Vbene a bu ọdẹ zẹzẹ vbe ovbi iye, erha ibu wẹ sẹ. Ọ gha rhie iran lẹ yo lẹre vbene uwẹ lẹre na, wẹ ya yi iran miẹn abẹbo ya gbe ẹbo. A wẹ mu mudia wẹ hẹn. Iba ẹmwẹ ye evba a mu agbo rrie ẹki wa ya khian. Iba ẹmwẹ vbe ye evba a mu ẹdẹ ọma sigho. Epa, I to imẹ ni tọ vbe otọ mwẹ ne ọdiọn. I ghe ye ẹtin mudia emwa na. I ye ẹtin stay ye emwa. Ọ wa ma, ghe iwa ni kẹ ma, ivbi Senegal rre ẹvbo na, ivbi Alumania rre ẹvbo na. Edada Africa ya, ya rre ma, ẹ na gha rre ẹvbo, ebe egbe vbe a ẹgbẹ. Ọ khẹke ukpo wẹ ne uwa jọ ẹki. A lẹ yo lẹre o. Vbene a bu ẹdẹ zẹ vbe ọtẹn, ibu wẹ. Iwe ni do tama wẹ, ẹ, u do gualọ. Wa ma, a khian o, emwi khọ. Ikpa. Wa ma, ọ rhia. Yẹn ne ọ ghi mu, ne iran ya ba wẹ, ọ mu wẹ a nọ gbọ vbe Nigeria nẹ. Iran ni vbe wu ye ọmọ ye, four flat, three flat ni iran ya gbọlọ. Ka emwi rhie wu ye ọmọ, ọ do agboda yọ. Ma blame ẹ. Ọna wa loko nọ khian ni. Kene ye gbọdọ wa khian loko vbe ẹvbo ebo. Ọdọ akpitama mwẹ. Ọ ma ro, ẹvbo ye ọmọ rhie na. Aye. Ya kọlọ olokun. Hello? Hello. Olokun mẹ nọ. Mẹ nọ Baba Smith. Okay. Agbaka. Iwẹdu, vbe iran ye na, ko yọ. I wa ni vbe zọn kevbe ọmọ, ni tama ọtẹn ne ọ gọ diọn. I wẹ a sẹ vbe yọ ọmọ, ọ gbodan yọ, ọmọ ma wa rhọkpa vbe odọ. Okay. One must know. A must know that the actual the colors in one part is like that. One na so ma ọ ba wa gbe ni, ẹ ya mu ẹ speed, ma na le ship ya de. Ni, ẹ ya so ma wa de de go slow. Ni actually call in, ni I call in, ya link we ya mu ya de we yo. Okay. Okay. Ọmọ mi a miẹn ne I ya lu ẹguan. Mẹ te kpa. Mẹ a lẹ, mẹ te kpa rre Italy, mẹ a lẹ Germany rre ni, mẹ a lẹ Germany rre. Ọmọ. It is okay. Bye bye. Ciao. Àwọn ọmọ sa nọ bẹlẹ. Ẹ ọ te na zọ. Obọ ro ro gu ye bọkpa tie na ya. Ẹ gbe mẹ, ọsẹ ẹ kama. Ẹ ye ni kiri ọgùn na. Ọ ni ayọ, ọ ni a vbe gu ni, ọ ni ogu. Ọ mu sẹ. Wẹ ya deghẹ Agbaka fe, baba mẹ ghi a fe. Wa ya vbe ni kha. Baba, vbene a rrie ẹvbo ebo, ne I ya khuan igho rre. Vbene a rrie ẹvbo ebo, ne I ya khuan igho rre. Wẹ, mẹ ghi a fe ni. Suna unu a rrie ẹvbo ebo, wa na miẹn igho ne u ya khin. Ọ mẹ bo khian. Bo khian yọ yọ. Wẹ na miẹn igho ne u a rrie ẹvbo ebo. Iye wa ne baba sponsor mẹ na, ne na mẹ mu mẹ a khian. Ẹ o lare, wa ho ni mẹ na miẹn igho ne a ya mu a rrie ẹvbo ebo. Ghẹ gu mwẹ tama ruẹn. Ọtuẹn, I khian otọ ni re vbe ukhu, ya mu ọtuẹn a rrie ẹvbo ebo. Vbene a ma na so, a ma rrie. Ọtuẹn ma vbe rre ne ọ vbe zẹ iro vbe kan, ẹvbo otọ ni khian ya mu a rrie ẹvbo ebo. Uwẹ ne I vbe mu uwẹ a rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo na ọ khan mwẹ nẹ o, a ya kpe vbe ufi. Oi, baba, iye wa danmwẹ ọ. Mẹ a gba ka nọ fe. Baba, mu mwẹ ne iran rrie ẹvbo ebo ne iran khuẹn Europe dollar ni mu rre ne uwa vbe do owa na, de ima fi ẹvbo rriẹ. Ẹ o, wẹ i ya yi mẹ na miẹn igho nian, mẹ ya gu wẹ a rrie ẹvbo ebo. Ẹ bẹ wẹ dẹ na, baba. Na khian owa na, ne I ya rrie ẹvbo ebo. Ah, uwẹ. Na khian owa na, ne I ya rrie ẹvbo ebo na. Idẹghẹ ẹre ne uho unu gbe mwẹ. Ghẹ ke uwẹ ki wẹ, wa ho ne uwa wa dẹghe vbe uwu idi. Osanudazi, wa do miẹn fan obọ okhuo na o. Ghe, guẹn wa guẹ guan nian wẹ, I khian ti kẹ ẹgbẹ ye uwa uhunmwu ke uwẹ ki wẹ. Obu wa gba mwẹ. Erha Gbakpan. I tama wẹ na. Da wo wo. Da ọghe mwẹ vbe iguẹ. Ọ ma he sẹrriọ. Ẹ i yo ma he wa he zẹ na. Vbene emwi ya ya ma ni ma. Ẹ i ma zẹ na. Ọ ma he sẹ vberriọ, la wo wo, la ọ. De emwi ne ọ ma. La ọ. Ovbi Erha Gbaka, ọ gbe ukpe nẹ gbalaka vbe ẹvbo ebo. A ma sọ, a ma rrie, a ma miẹn emwi rhọkpọrhọkpa. Gberra ohoghe vbe akuọkan, emwi ke ẹvbo ebo dee, emwi ke ẹvbo ebo dee, ne ọ gha ta ima uwẹ, ne ọ ya re ima. Emwi ya. Tẹbi ọna ivẹ baba yi vbọ. Wẹ da gua vbe mẹnẹ ke ọba na ju wa lo. Ye sẹ mẹ ọjọ bọ. Ya koko, ya koko, ya gberra kuan la da, la ivẹ ya gberra kuan la. Na mẹnẹ ke, imẹnẹ. Hello? Hello? Dọmọ, mẹ nọ, Agbaka, Abasile. Agbaka, ee, ọ ye. Ẹ, olokun rre nọkpa na mẹ. Wẹ i call wẹ. Ẹ, olokun call mẹ ban, ọ gu mwẹ guan, but ọ wuẹ, u ghi a yi na. Mẹ vbe gbe ẹmwẹ ne bank. Okay, wẹ rre, okay, wẹ rre gbe bank, okay, mudia khẹ mẹ evba ni, mẹ a do block wẹ gbe bank evba ni banbanna. Ọ mudia na. Agbaka. Madam. Oya vbe yi ẹ na. Madam. Oya. Madam. Ọ vbe khian, olokun vbe tie mwẹ ba gu mwẹ guan wẹ vbe sun. Epa egbe wa wọ mwẹ, ikọka na khin. Igho ni a rre vbe uyọmọ. Ẹ, bọ ne Jọbu. Wa mẹ four flat nọbọ ye do, ọ ye ta gba. Ọtẹn nọ gbe ukpẹ hẹn emwa na, six room ọbọ ma i kan, ne ọ do amwẹ unu emwa na. Epa ọnii ye mẹ, ẹ ghi mẹ ase, mẹ ase vbe iyomọ, iyobọ rre odọ, mẹ a mi ne ọ help mẹ. I will mean, I to know aloe vera. At least, it will be better than this one. Ẹ, wẹ kọka nọ, a miẹn eke na na vbiẹ miẹn igho, a must sẹ igho kevbe rre. Since uwu odọ ne u werriẹ, so far vbe so do vbe gbe uyinmwẹ vbe egbe, iran miẹn ọmwa i direct wẹ bu, ọmwa ni mẹ a direct wẹ bu. Ọ rre Napoli, iran call ẹban ni si aro ẹre na, I tama ẹre wẹ ọmwa bu ẹre dee, ne ọ la aro ne ọ miẹn ruẹ yi. So far emwi ọkpa ẹre ya yi ima ma vba ni, ẹ ya mwẹ ma, ẹ ye olokun mwẹ ma, u gbe uyinmwẹ ruẹ ye egbe, ne uwa ya make igho evba ni, u mu uyinmwẹ ruẹ sotọ ya vbe make igho evba ni. Eh, Sister Pat, vbe ya vbe ye na? Agbọ yeye, ko yọ. Eh, lahọ, Sister Pat, mwẹ small problem kherhe ne uwa gu mwẹ solve. Ọse mwẹ ne okpia, ọtiẹn ne okpia. So, ediọn gha ye, ọ wẹ irẹn ma like Spain, but ọ mwẹ ebe Spain. Ọ wẹ irẹn die Italy vbe odọ ni. So, I na vbe tama ẹre wẹ ọmwa ne imẹ vbe rre Napoli, ya direct ẹre bu wẹ, a de iran rhie card wẹ nẹ, do telephone number, ẹ do tuorre. So that card wẹ ọ ya la taxi bu wẹ, a do la gu mwẹ vbe miẹn yi, vbene u vbe ya ye obọ vbe dẹ ọtuẹn yi, u vbe ya da ẹre vberriọ ne u la wo wo. Okay, wẹ sẹ, wẹ sẹ sister mwẹ, ọna ya like wẹ, wẹ sẹ. Okay na, ọ ma na rẹn, ọ sẹ odọ wa gba call mwẹ o. Okay. Ama ẹvbo a kọ ya dee, mẹ a rhie card ọghẹe ne telephone number ọghẹe nọ ma. Ọ vbe rre the card wa sẹ, ọ vbe tie ẹre wa, wa vbe gu uyinmwẹ ruẹ ye egbe o. Edian ma, edian ma, ezozo ya ya khin. Eh. Okay o, ẹ gha gbọn, a sọ pa. Ni mẹ ghẹ fi sẹ o, obọ ma gu ina o, nene ẹgbọ ma kan, obọ ma gu ina, ne emwi na lọghọ ma. E brother ghi mu. Erha data! Erha data! Erha data! Erha data! Irẹro! Irẹro! Kari. Agbo. Adewu vbe rre. Eno ghi kan rẹ vbọ. Ẹ nọ rrọọ. ni, ẹ i do rrie o. Ọna ẹgbẹe ne uwẹ wẹ a do fi eni mẹ. Ẹgbẹe, ẹ nọ rọ ni. Ẹ, yẹ, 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 nọ. Ẹgbẹe wẹ ma ba yẹ. Ẹgbẹe wẹ ma de yi wẹ. Wa nọ wa. Ẹgbẹe ta ya dinku. Ẹ ti a o. Wẹ wa de yi ke wẹ ni, ye ke wẹ. Ẹ nọ ni o. Ọkpẹn ni ke tama wẹ wẹ, ẹ nọ rẹ ni. Ẹrọ. Ẹdẹgbe la emwa do nọ, eyọn ọre yin, u gha dẹgbe la emwa, wa miẹn emwi a ya ruẹ miẹn. Ẹ, ọgbọgba, owẹ, ọgbọgba, ọghe gha wu, gha wẹ emwi ke butu gu ẹ, emwi ke butu, owẹ ọgbọgba, ọ ma he mu ghe rẹ, ẹ, ne ọkpọkpa nọ nọ, ma miẹn, ẹ, nọ rọ ni, mẹ gha ye emwi wẹ, ẹ, mẹ do rhie na. Ẹ, nọ rọ ni. Ẹdẹdẹ rre ẹmwẹ na ta na yeye, ẹ dẹgbe la emwa do nọ, ẹ nẹ da yin, I wa dẹgbe la emwa, u na dẹgbe la emwa. Ọvbokhan. Ẹrẹmwuda ẹ, I gha do rhie enọ rọ ni, I gha ye do rhie o, I gha ye do rhie. Baba o! Baba o! Enọ rọ ni. Ọrẹ, enọ rọ ni. Vbene enọ rọ, enọ rọ, baba na rhie enọ rọ ni nẹ ne u miẹn baba rhie. Mọ bi wẹ. Ẹ, ọ bi ọ. Ẹ o. Mọ bi wẹ. Ẹ. Irọ mẹ keke bak. Ẹ. Mẹ keke bak. Ẹ. Ẹ ma ta. Mẹ keke bak. Ọ mi wọ wẹ. Baba. Irọ ye do ye. Baba na rhie enọ rọ ni nẹ ne irọ mẹ keke ye. Ma dẹrẹ ra, ra nọ iye agbọn. Anyọ ma ye baba. Ọkọ wa wo ibaki. Dede ya, dede ya, dede ya, dede ya. Olokun. I miẹn go slow vbene u gha explain my go slow. E go slow make a call, when I reach, ọ ma make a call, and say one woman, Mama Italy. Ọ wa ghe, ọ rre Quarter Palace, Torino. I mean, my Italy there. Mama Italy, Quarter Palace. You know na? Yeah, I hear Mama Italy ka bo na. Yeah. Well. Yeah, try me. Sunday morning, a wa mu ẹgbẹe ne ọ kia rre church. Ma, by Saturday, I say by Sunday morning, o dey 7:30, we are there. Okay. You understand now? No problem. So, don't worry. Because Mama Italy ni, ẹ ghi bank ẹ okeke ẹ. Ẹ, wo ni ya? Mama Italy. Ọni a lo wọn Versace nu ẹ. Ọga. Ẹ? Ẹ ma ta. No worry, yeah. Ne ọ ke dian ma ga bẹghe ne ọ ke odọ. Ibẹghe, emwi ne ọ wa si ne imẹ na wa rre na. Oko na ghe baba Spain, imẹ mwẹ wa nọ. Ẹ ghi ba ma wẹ ghi rẹn gbe, ma kele le gbe khian. Ọ wa rrọọ te ya fẹ mẹ wẹ baba go slow call wẹ nẹ. E baba go slow gu mwẹ guan. Okay. In fact, ọ call mwẹ vbe owiẹ na. Very good. Khama mwẹ wa eva gba koko. I na khama na wẹ, nobody can come to your house without letting you know. Ẹ wa, wa. Okay. Ẹ sọ pé kita ma rọ ẹ ri ba ẹ ra. Awa. Ọnọ sẹ na wẹ ne I wa tobọ mwẹ wa lele ẹbu ẹ a dee. Uwẹ sẹ. Ne I tobọ mwẹ gu wẹ guan. Uwẹ sẹ. Ne u la wowo, ọ gha rrie ba ọmọ koko. Ẹmwata. Ọ ma do kha vberriọ. Since wẹ kha ẹghẹ ọ gha rrie ba ọmọ koko. E wa la dẹ rre evba. Problem rọ yeye. I khian disappoint wẹ. Wẹ mẹ na, mọ e mama Italy. Mẹ trust wẹ. Kọmwakọmwa ne ọ wẹ ne irẹn yi mẹ ya fian vbe ẹvbo na. Sokpan ma ya kpolo otọ wa. Okeke ya gha ra vbe iye vbe Nigeria. Wọn nọ kha re. Yeah, no kha re. I khian disappoint wẹ. Vbene u na kha vberriọ rre na nia. Ẹki ne uwẹ khian gbe na, ẹki esiesi wa nọ, rhunmwuda ọ mwẹ quality ne imẹ gualọ vbe egbe okpia na. Mama Italy. Wegbe. Iran mwẹ ne u gha re. Wẹ ma rẹn ne u gha re. Ọtẹn. Ọdigba. Levba vbe sẹ evba. Ye mose nian, abi iran ma ka khama ruẹ ghe u mose? Ọ ghe u mose, ọ ghe ọre ọ ye ẹnrẹn, ọ ma fo. Sokpan ọkpa i nọ. A ka danmwẹ na vbe ke na rẹn vbene emwi ya ye, uwẹ emwi ne I yọ ni kha nẹ. Mẹ trust irẹn. A ka wa danmwẹ nẹ. Da ma guẹ, imẹ ke na rhie giẹghẹ mwẹ mẹ. Ẹ o, ọ gha ghi guẹ wo. Ẹhẹn. Ọ gha ghi guẹ, wẹ do rhie balance. Ẹmwata, ọ gha ma, wa rhie evbare mẹ o. Wa na rhie evbare mẹ. Because a ye ko ka mu niẹn. A ye ko ka mu niẹn. I wa yalọ nẹ, na wa yalọ wa bu wẹ a dee. U rhie evbare mẹ. A ni vbe yọ. U ye vbe ye. Ọ gu winna. Ọ gu egbe. I wa gu egbe. Because ọ khẹrẹ wẹ vbe ne ima na yan, ẹ mẹ ya rọ. Ni sọpa. Akhuigho na wo ya nọ vbe iye mwẹ. Ne iwinna ni a ghi a ghi kha. Ọ gu egbe. A wa kpọkpan ni, a wa kpẹ. Ọ ye wan na. Tẹ ẹmwata. Olokun. Wẹ ghi do a ikhian. Wẹ kpẹ ne uwa rere sin nian. Ha, wẹ gu mẹ ka wan yọn na nẹ. Lado a khian bi uwo na ruẹ sẹ. Uwo ne uwa da wan yi. Ọ kẹrẹkẹrẹ. Ọmọ Italy, uwẹ gbe. Awo wo kpa nọ. Ẹ wa gbe kiri ọ. Me. Are you sure? Otu ma ẹwẹ kele kina. Abi? Etu asọn. Ana kinu gba ọda. Okay. Ma bẹrẹ nọ kẹkọọ wa. Ẹ, tama. Iwinna ruẹ vbe owa na. Ẹdẹ a gbe, ukpọkpan, ukpolo, ipalọ na, u khian ya fẹfẹfẹ, sẹ ya, u gha kpọnmwẹ. So rhunmwuda ọnii, ukpọn eso rhunmwuda ẹbẹdẹ evba, ya viọ ne uwẹ. Lare, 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 lare. Diguẹ ne u tuẹ, okhuo ne uwa tuẹ vbe uwa. Uwẹ. Vbe imudia. Ẹ, ọ wẹ khian na tu iye uwẹ, mẹ ma sẹ iye uwẹ, mẹ ọ zẹdẹ ne ọ gbe vbe itan na. Ọ wẹ khian tu iye uwẹ, imudia wẹ khian na tuẹ. Ẹhẹn. You like what you see? Igho gbe mo na, igho. Eh, dear, I call you. Eh, Abewa. Hello, Wado. Wa ko yo. Omi ne wẹ wa mose hẹ, baby girl. Okay. You looking good. Ẹ ki wo yi. Iya yi wa hin ni. Ọna wa khian do wiẹ wa dis. Ẹ ki ma rọ ọmọ mẹ, ma hiẹn sẹ ma hiẹn. Uwa ta na yi. Ẹni rhọkpa ghi ne sọ. Eh? Ọna wa khian ẹdẹ na wa ya kpe ne uwẹ a desin. Ha? Mẹ, cause, kẹ de. Wa kiri vberriọ ni. Ha? Ilare o, uwa ọghe te imẹ kọlọ igho otọ a, ne I ya viọ uwa dẹ ẹvbo na. Ha? A ru uwa kere igho iyoko wa mẹ. Mummy, mẹ sẹrriọ. Emwi ma, it cost me, the, me ma vbe rre, ke vbe rọ. Wa ka, customer rọ. Wa te kere kere rọ. But wa mi igho ne uwa ya dele ivbi ikun ne uwa jọ na, gele ne uwẹ ghi ye hẹ. Ha? Ẹ, igho wa ya dele gold ye gbe uwẹ na. Wa wẹ ne wa ma khin. Ẹmwẹ, mummy. E customer ma rre. Stay out of this. Ọna lọ vbe afẹ. A gha te guan emwi igho vbe ana, uwa ko biẹ egbe. Ena ni wẹ emwi ukpọn ne uwẹ jọ na, igho nọ. Mama, ma igho sọn nọ. Ah, la rhie ẹghẹ mẹ. Mẹ ma wa ru wẹ ke uhunmwu ye owa ghi. Ẹ, i, Mummy, ẹ. Come on, gbagbe. Tell me you are the boy. Abi okun gbi you. A rọ fi obọ de kue ye na vbe iyuẹ ki. Wẹ ma sẹ lele. Iran wẹ iyuẹ do otọ. Ẹghi uwẹ rọ a ikhan. Iran wẹ Hollandis iyuẹ ghi ya han vbe Ẹdo. Ah, mommy, honestly, mẹ rhie igho rrie owa. Kene I ya rre, mẹ rhie igho rrie owa, mẹ rhie igho rrie owa, vbe a na miẹn nene igho. Wẹ gu mwẹ tama uwa. Uzọla na ke gba, wa gu mwẹ bẹghe igho agbọn vbe ebe na. Mama. Aye. Ma vbe iran gba di, ma vbe iran gba di, ọ ma khẹke ne uwẹ a guan yọ. Ma vbe iran di, ọ ma khẹke ne uwa guan yọ, because ayo bọ ne utọnmwẹ do. Ovbi a i ye. I? Okhuo ni, ẹgbẹn zobọ zẹ wẹ. Akpa ti yẹn ye ẹdẹ la Spain rre. Ẹmwata. U ye Germany, uwẹ Germany ma. U ye Spain, uwẹ ma. Italy uwẹ ye na nian, uwẹ vbe ma. Rhirhi owa, ẹ ma wẹ ma khọkhọ. You can't understand. How can I understand? Wa si wa la owa rre, ọ wo okhuo ya mu. Ẹmwata. In short, ni wo ni zẹ gele wa rrie owa. Yeah, but okhuo ni gba ọghe wẹ na. He's taking care of me. He's taking care of you. What do you want? Ya wa la ni, ni wẹ ne roro kpa, ọ vbe vbe rhie ọfilẹ la nia, ọ wo do ko yo. Ọ ni sọ na miẹn mwẹ yan. You know what I do? What that is all, that's the problem. Every other thing is perfect. Ya ghe woman, ya ghe motor. It's one jeep, one vehicle to one car. Ya gbẹlẹ, ya gbẹlẹ one vehicle oyibo. All those things, construction. Make a site engineer. So, na 2000, 2000, ya complete. Ya mu mẹ, I khie the land. Ya khie the land. Keghi mama Italy, I kpa rre Spain. Ya settle down for life. Ọtẹn nọ khian loko, ya ta ra gbọn ma mwẹ nẹ. The village people cannot trace me. The mama Italy cannot trace me. That's why I'm a big mistake. Uyagie, ọ ma sẹ ya la wa. Irẹn khẹ na, wa wẹ wa wẹ. Wa zẹ wẹ ne ọ sunu wa. Ẹ wa wa. Gha wa gha wa wa. Wa ku tuọ mẹ. Ekhue ẹdẹ muẹn hiehie. Tohan, ne odẹ a dee, ẹre u kpa ye owa rre, I ban uwẹ die owa. Tohan, wa i kọ Peter kpa, u la ghe Paul, wa i kọ Paul kpa, u la ose ẹmwata. Ọna ẹki ne ọtẹn ne ọ do ra do, nana mẹ wẹ na ye ma gratuity ya mu ẹkpa rre ẹvbo ebo. Ma gratuity ni ya mu ẹkpa rre ẹvbo ebo, do fi vbe na guan na. I ma so, I ma rhie vbe egbe ẹre. A vbe miẹn wẹ baba, ẹ do vbọ ye ẹ. Ikpata ikpoto. Ẹrọ. Ẹ o, vbọ ghi kan mwẹ vbe uwẹ? Vbọ kan mwẹ? Do ye gratuity wẹ ya mu orhu rre ẹvbo ebo, mẹ wẹ ka do ya ye egbe a? Abi u kọlọ ni rhulẹ la wọ do, rhunmwuda wẹ u ye gratuity wẹ mu orhu rre ẹvbo ebo. Gu nuẹn. Ne a danmwẹ ọmwa. De ne uwẹ ni danmwẹ ọe? Agbọn wẹ ye na. Vbene uwẹ ye na, ẹkho nọ. Eri uwẹ ye, eri uwa ye, vbene uwẹ ye na. De ne uwa vbe ya ma sẹ mwẹ? Ẹhẹn, a wa ma tua. Nana mẹ wẹ, vbene emwi ya fẹ ye na nian, I khian tie ruẹ ye owa, ne iran do ukpọn yu ẹkun, ne I ru ugha nuẹn, ne iran ye evbare nuẹn, ne uwa ke ọe la ose ẹmwata. Ẹke ne I ghi gualọ, evba gu ikpe gu ọkhua ẹre, uwa rhẹ emwi ne uwa rre kemwikede. Evba i gua. Ni rẹ emwi ne iran rre kemwikede. Evba i gua. I mu amẹ, I rhie ukpu ye otọ vbe owa na. Ya kpa, I gha rhunmwuda uwa na, ya rhulẹ la wọdọ. Ya gha rhunmwuda ne evba khuẹ, wa bu mẹ rre. Ya kpa, unu ta kẹdẹ ra. kpa nu. Itohan la rre evba. Itohan. Isi ẹ lu giagia. Si ẹwẹ ne ọ ma ma, ẹwẹ ne ọ lọ wa rre. Nene mọ dọ nu biẹlẹ mẹ. Mẹ rẹ ikun yi mẹ na vbe ẹgbẹ. Ha! Wẹ vbe ẹgbẹ. Te mẹ vbe ẹgbẹ. Itohan, awẹ nọ yi. Wẹ ya. Wẹ mẹ wẹ, nene, uniẹn dẹ ne uwa vbe ẹgbẹ. Nene, ẹgba sẹ ne uwa vbe, u ya bele mọ na mẹ. Esagiẹn dan. Esagiẹn dan ne uwa vbe ẹgbẹ ni. Ẹ u rhie mẹ, ne I ya biẹ ọmọ na. Ẹ wẹ fiẹ. Ẹ wẹ fiẹ ni. Hey! Hey! Like mother, like daughter. Like father, like daughter. Wa zagha, wa khọ ẹre, ọ i vbiere, ọ rhie igho rre, wa ya miẹn ra ni wa ru wa. Ẹ, I ghẹ ye nu ẹ. Nọya oyi bate toma, owẹ nọya ye ime o. Nọya oyi mo oyi, oha nọya ye ime o. Iwi ka tama ruẹ, vbe enọ rrọọ ni, ọ rre ẹvbo nẹ, I na vbe yan ma ruẹ wẹ, I gha gha Osa, a deghẹ I miẹn enọ rrọọ ni. Ugbẹn ghi miẹn enọ rrọọ ni. Ao, I gha miẹn enọ rrọọ ni. Sokpan, I rre ẹghẹ ọse mwa ne iran ya gha Osa nene igho wu. Ọ rre emwa. Enọ rrọọ ni ne uwẹ khuankhan na, ọmwa na gu ma. Uwẹ ọre uwẹ a nọ te enọ rrọọ ni. Ẹhẹn. Enọ rrọọ ni. Ọnii ọre enọ rrọọ ni. Emwi ọkpa i lota obọ na ghi ka ẹre ye, ne ọ dọlegbe ya mwẹ fi emwi te emwi ya mu ọmwa ẹko ọmwa gha rrie ẹvbo ebo. Awa. De emwi ne ugbẹn ẹre te kha wẹ ru ni ruẹ, de emọ nọ ni khin. Iwẹ de emọ nọ ni khin. Ọna ẹfo ghi nọ ra. Ne a wẹ ne ọ ru ẹmwẹ na wẹ irẹn ruẹ. Ọ gba ẹre wẹ nẹnẹ. Duẹki, ọ wẹ irẹn do. Gbere ẹgbẹ na khin ne ọ wẹ irẹn khian gha gbe khian. Ẹ wọ biẹ, wẹ gho wọ ẹre. Owẹ ne ọ ye si gbe na ghẹ ifẹnmwẹ na ya za akọn na. A gha ghi biẹ olẹ eku avo. Oi, baba, baba, ruẹ wan. Vbe ma ta. Baba, ruẹ wan, ne ẹ miẹn wẹ, ohu ẹre na do si wẹ fi, ne ọ ma kẹkẹ do si wẹ fi. A do miẹn wẹ kẹkẹ, a do tuan gba sumọ ẹse gbe. I ma gui mwẹ kpaegbe. Kpaegbe mwẹ, ma gui, ma gui. Sokpan ọkpa ne uwa te vbe kọrọ ima, ne ima rẹn gha ma fian ma vbe orhiọn. Mẹ wa sẹ kọna wẹ a clear ye mwẹ. Last year wa call me, I have some boy, I do for a company, man. I have to fly back. Ikpọnmwẹ Osanobua, iwu yi ya rere do gha ma vbe owa. Ovbi mwẹ, ọghe ogberu ne ọ rrọọ ni, uwa i khian ẹre odọ. Wẹ ma tian, wẹ baba Spain na. Ẹ o sọ mi kẹ ma ẹmẹ. Ne ze wa piẹn button, igbo na rẹ, ya rẹ wẹ dọ ya. Ah, baba Spain, I da yi. Bena bana. Ya rẹ wẹ dọ. Very good boy. That is very good. Baba Spain. Eyo, man. Eyo. Eyo, I feel you, man. I feel you. Eyo, eyo, I feel you, man. Brother, the machine man, oh, brum, brum, no, no, I wa de gun mu de. Ah, la ọ ni sẹ, oyi ne wa da re na, la wa ya ku ẹ. Wa ikhuẹ ne u te wa khuẹ ne wa dun vbe ma ne egbe ọkhọ. I wa lu mọ vbe igho yọ, u ma miẹn gilẹ ni ne ọ rhu owa ni. I wa ya lu mọ vbe wa miẹn igho vbe odọ. Wa giẹgiẹ ọre mẹ kpaegbe ya khuẹ. Ọnafo. Sir, wẹ sẹ. I will surprise you, man. I feel you. I will surprise you. I will surprise you. Let's go inside. Baba Spain. Let's go, man. I feel you, man. Baba, otọ ne Ring Road ni, wẹ, ne uwa dẹghe Ring Road, why here? Tony, we are there Ring Road. Brother, yi, avbe Ring Road ni, brother, wa mianmian, ọgbẹn ni iran i gie nọ di ọkpẹ nẹ. Tẹgide Ring Road, brother. U ma rere mwẹ, u ma rere. Well, no say ma rere, ma e oke gboro no gas, mo no gbe sun, any try to arrange one or two things with us, explain with us. Oyi mwẹ, ẹbọ wa yi ọvbe. Otọ rre igun winna vbe a khian sẹ vbe ima, ọ wa ye te ẹgbẹ. Wa de no cannot just sit down like this. No, you ya sa me. Ya de, ya bia nyore. Iye. Ẹ o, brother, iran miẹn ima nọ na o. Ẹ o, a lu ọna vbe sian, ighẹ ẹvbo ebo na. This Euro, man. Iran miẹn ọmọ nọ na, brother. Iran miẹn ọmọ na. Why not fi Euro vbe na? Ẹ diẹ vbe Sakponba Road. No problem. Baba, I gha ta eba. A ya fi igho nẹ ban. Ya rhie 800,000 na. Ya gualọ otọ vbe, ya na be duplex. Kene ọ na fo vbe gu mwẹ. I rhie baba special na lele ọmwa. My father cannot be working under somebody. Ya rhie 500,000, ya swing key. Give 500,000. Baba Spain! Ẹyọ, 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 I feel you, man. Mommy, I will give you 300,000. But ya do key. Wẹ so ivẹ, wẹ so ivẹ, wẹ so ivẹ. Sokpan ọkpa ghi nọ, igho ra kpọlọ sẹ ọghe mwẹ. Uwẹ, mẹ ọ khian otọ mwẹ ya mu iran rrie ẹvbo ebo, ẹ uwẹ. Di mẹ ma wẹ ne u khian otọ wa khian. Mummy, honestly, ọni ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Ya, ọni mẹ ya viọ land sẹ so ba wẹ. Wẹ so ivẹ, wẹ sẹ, ẹ wa sẹ. Ma bẹrẹ agbọn wẹ, ẹ tu wọ na nia. Mẹ wa ho la this year. Honestly, you are my guy, you understand now. I will surprise, I will take you out. Baba Spain! Ẹyọ, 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 I feel you. Brother, ọ ye vbe wẹ te uwẹ wa mianmian mẹ. I can't forget my only brother. I can't forget my only brother. Me, I 100,000 wey I got business wey I owe. Iyo! Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ, brother. Oyin. Igho ne uwa rhie ne ọtuẹn na, ọ kpọlọ gbe. Yeah. Dọkita ya da yọn ya mu ni khuo. Yeah. Baba! Wẹ ne mobọ guan mwẹ yan. Anugha ni kebe, wẹ ma anugha nọ ni kebe. Wẹ ma anugha nọ ni 100,000, nọ anugha nọ vbe 500,000. Baba, wa guan guan o, ya vbe guan ba ya wa vbe guan. Honestly, don't talk to that like that. They go what here, ba, Sakponba. Sakponba de wo do. Ne ya ye wu na, na fi some euro. Wẹ sẹ ivẹ wa miẹn ọmọ. Hello, Amure. Oyi na. Baba Spain, my sweetheart. Emwi ya ye na. Ja, ẹ, I do turn in ya. Ya so agbo na. Okay. Let me go here, ya, they will finish it. Tell them. Problem rọ na, ya send any go. I want for ya call you. Okay, darling. I love you too. Iwẹ mẹ wẹ gbe na, wẹ mẹ wẹ wẹ. Di mẹ ma wẹ wẹ wẹ, mi a wẹ gbe ko ya na iwọ bọ, wẹ gbe contract ya na iwọ bọ. I love you so much. Take care well. Nice to. Very brother for me. Baby, come over. Baby, come over. Let me give you a lift. Why can you marry? I'm at your service. Let me take you. Let me give you a ride. Hi, baby, what's the name? Itohan. That's a lovely name. Well, I'm Baba Spain. I admire your beauty and see the quality of kind of woman to settle down with. That's my main purpose of coming to Nigeria, to have a wife and to build a company, to build a factory in my whole town. Uwa miẹn okhuo vbe nẹ, ne uwa tama tell settling down. Wa settle down. Gbe ka ẹmwẹ dẹ. Because when I see you, I admire you. And that you have the kind of quality I need in a woman. It's true. Avbe emwa ni ke ẹvbo ebo rre na, erriọ uwa ta, wa rhie okhuo ne ọdọ ni wa ise dẹ ọnii, wa ka ya ku uwa ye uwa. I'm different. Well, I was always Spain. You ask about Spain. I'm a different human being entirely. Woman run after me, but I'm not interested. That's why I came back. I want to come and settle down home. Anyway, I want to be Madrid or Vigo or Barcelona. You ask Baba Spain. Hey, boy, get them away. You will come with the boy with me now. Wẹ na gbe yayi wẹ miẹn nene woman wẹ hia marry. If you know me more better, you will not regret the relationship. A i ka ghẹ nẹ. Agbaka, emwi boot ne uwẹ, fake boot ne uwẹ mu gu mwẹ, u ma ghi mu gu mwẹ. Emwi boot ọ wa rre, ọ wa rre wọ, fe ne ya clear ne ya mu gu ẹre owa. Agbaka, wa sẹ wa, Jamaica, ena ra ni, ne ọ rhie gu mwẹ. Ena ra ni, ne ọ rhie gu mwẹ. Ao, wẹ gha sẹ owa Jamaica, ena ra ni, ne ọ rhie gu mwẹ. Ao, ena ra ni, I gha ye do rrie o. Baba, no ni sẹ ma wa wẹ. Wa khian ya. You know, by 2000 by 2000, mẹ ni gbe company gbọ yọ. Orinmwẹ vbe a họn, u wa gbe wọn, u wa gbe wọn, orinmwẹ gha ghọghọ rhie mwẹ lẹre. Iye wa ya ki. Rhie mwẹ lẹre. Iye wa sunu. Ovbi iyuẹ nọ. Ọ gu iran ya wẹ company gbọ yi gue. Iran vbe do agbọvbe wẹ yọ nian, la ghọghọ mwẹ la ọ. Ẹmẹ udu wa si mwẹ. Emwi rhọkpa sunu iye, emwi rhọkpa dẹdẹ sunu, brother khian. Emwi rhọkpa sunu. Ovbi mwẹ, obọ emwi rhọkpa rhọkpa gba ruẹ. Isẹ baba. Gha khian, emwi ne u ho ne u ru vbe orhiọn ruẹ, do ruẹ. Ẹ yo ohan mu ẹn yeye, enikaro guẹ rrọọ. Ibu ọ de buan, ẹ yo, la ọ. I mu ebo rre, ọ gha rre otọ ima guan na yan. I mu ebo ma vbe ke kọmọ ne ọ winna, ọ gha winna lele e site vbe odọ. Vbe ẹmwata. Ọ na fo khian ma Africa director. Dọdọ mẹ. Wọ ghi dia. Iyo! Wẹ do brother, wẹ do. Yo, man. Mẹ do Africa director. Wọ khian ma Africa director. Wẹ do brother. Laro yi mẹ. Wẹ ma ho ni lu wa. Oh my, wẹ ni bo nu na, wẹ boy fo. Wẹ na le bro, wẹ ni a fi kete kure. Wẹ a rre ba. Ma do ne, ma do ni yẹn ma wẹ. Ama vbe yo. Ihẹ ne uwẹ vbe uvbi ọkẹ vbe ebo rre, uwẹ ọ le ko gha dee dẹrriọ, ne u na rre keke. Ovbi iye, a ma ghi miẹn ọẹn. Ọnii gha tama mwẹ dẹrriọ. Mẹ wa sẹ Eko, I na call mwẹ. Iran so a fi submit ẹkẹ. Ẹmwẹ na call agent mwẹ, ọ wa khian ni the goods. So a le do more ye la ọ. Mẹ wa khian ẹmwẹ na wa gbe fo. Ẹ o, brother o. Emẹ ti mwẹ ne o gbọm gbọm ni ko dẹgun, ne u vbe khian ba ẹre. Iwe ne agent wa khian ni ya, so that ne do more ye do la ọ. Ẹ o, ẹne u fuẹn ba ẹre. Ya wa khian ni ya. Ẹ o, brother, rhie ọkpa ẹkẹ ne ẹ te wa vbe nọ wẹ. Lare. Ẹ, brother, rhie ọkpa ẹkẹ ne wa nọ obọ wẹ. Lare. Message ya de wẹ ya rhie mi. Message ya de rhie mi. Wẹ ya rhie mi. Message. Ẹ ya de rhie mi, ya rhie mi, wẹ ya. Wẹ sẹ, brother. Sokpan mẹ si nọ ugu ugu ni te like sẹ. Ma nu de bole gbe. Ọni message ya rhie mi, wẹ ya rhie mi. Ma wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ. Baba, that my uncle. Agbogun. Agbogun ni. I te kpa ẹdẹrẹ, ẹ nọ rrọọ ni. I vbe rre, ẹ nọ rrọọ ni. Wọ́n gbé ya ka. Ọ̀rẹ́ mi, brother o. Ẹ nọ rrọọ ni. Ẹ nọ rrọọ ni. Vbe ne ma na miẹn, ẹ nọ rrọọ ni. Ẹ nọ ma gba. Iyo, iyo. Ne okhian na kha wẹ ne a fi otọ ru mẹ. Agbọbọ. Aro ne I ya ghe wẹ, orhiọn mwẹ okhi, ghẹ vberriọ, ya fi ọta wa nẹ. Ghẹ ya gbe. Gu mwẹ tama ruẹ, ọmwa gha mwa zẹn, u ya gele vbe ẹre. Deghẹ ọnii, I ya tama iran. Mẹ gba wa sẹrriọ. I gha fi obọ ye aro la ye ladian. Wẹ ne mitanmitan. Mẹ. Wẹ na wọn si di gbẹdẹgbẹdẹ gbe wọ gbe mẹ. Si egbe. Ẹ wẹ ya gba ye. Agbọbọ mẹ. Awẹ. Agbọbọ mẹ. I gha fi obọ ye aro. Mẹ. Ẹ, ikpe abọ nu ni da mwẹ ni. Azin ye wa tọwọ. Ugiagbe do ta. Na da egbe gha. Owẹ atọ. Kẹkẹu, kẹu. Wa dọmọ ni wan. Owẹ atọ wẹ. Owẹ la wẹ, o ni da ẹ. Iye ni wa ma na ga woro yẹn re. Ẹ ma. Iye ni wa ma na ga woro yẹn re. Ugia. Ọni sẹ, ewẹ wẹ, wẹ ya la wa. Awẹ lo wẹ. Ugiagbe hẹ wẹ mẹ na. Mudia wẹ. Wẹ. Ẹjọ wẹ wa tọ kpẹ. Ẹyẹ. Da wo ru yẹn nọ. Ẹ, ebo kpa vbe ru wẹ ava. Ne ọ ru yẹn nọ rre. Wẹ ne a sẹrriọ wẹ ọdiọn wẹ ọghe ima na, ẹvbo ima na, ẹ i iran wẹ iran rre do miẹn ọdiọn wẹ ra. Ẹ, wo wẹ ye gualọ ava. Wo wẹ ye ru. Ọghe ima na. Ẹ nọ ava. Wẹ ne la wa. Uwa tọ kpe. Ẹ, wẹ na la wa. Awẹ wa ya dọka. Ẹ, no, bi so. Jare ọtẹn mwẹ. Wẹ, wẹ. A te ne gha do na dia. Ima ni egbe rẹ nọ. Ima ni egbe rẹ nọ, a te ne gha do na dia. Wẹ ọkọ, ọdọ. Ee, koyo. Adamu. Adamu. Koyo. Wa bọ khian. Ẹ, irẹn nọ, ne irẹn vbe owa rre ba ya, emwi gha ghi ru ne uwa, ẹ a i rriọ. Rriọ nọ. Rriọ nọ, wẹ. Adamu. Ẹ wo mo last week. Ẹ, I do complete boy, you know. Ẹ, wo na winna. Ẹ, boy, ẹ, do vbe ẹvbo ne u yi? Ovbi Etusodie. Etusodie. You know, Etusodie, good no, what about operating? Ọnọ gbogbo. Ayọ, ayọ, ayọ. Ọbọ, yọmọ. Ọbọ, yọmọ. Ẹ na wo nia? Ọrọbọ. Ọbọ na ma na le gbẹre. Ọsẹ ọbọ Jesu ọmọ wa wo vbe new site nọ, ọmọ in charge. Yọmọ. Ẹ, vale tuwẹ. Mo baba slave. Ọ. Irẹn vbe lele uwẹ ke ẹvbo ebo rre okpia na. Ọtẹn mwẹ ne gele na. Ẹ, ghẹ ise na wẹ, te a khe ọmwa ni ka rẹn. That was it. Ẹ, ọtẹn mwẹ kọ. Ẹ wa sẹ tie ọna ẹfo. Ẹ, mẹ nẹ sa. Oye ye mi o. That was that. That was it. Ma, ẹ ghi tie ọna ẹfo, ọna ẹfo. Ẹ, ma ghi tie wẹ na. And my next target. Next target a ghi tie mwẹ. Mo dey in charge of Africa company or whatever. That's right. That's right. Ayo, ayo, ọmọ. Ayo. Mo nọ ire gualọ otọ vbe dia na fian mwẹ na. U ma wẹ ra vbe gba ọvbe kan na vbe bucket vbe. Ọ i compare wa ni, bọ vbe Ẹdo, ẹrẹ nọ, na wẹ inside, Jina, na gba ọvbe. U wẹ wẹ kan na vbe bucket. Owẹ na vbe dia. Owa ni kara kọ obọ kpa nian. Wẹ ne ma yan dukọ. Musa yera ni da wo na sẹ. Eni rre na, ya wa tọ, ya wa dọlọ yi, ya vbe mu company kpọ, ya vbe sẹ ukpo, mu ọgba, mu ukpo ye ẹvbo na. Wa ghi a ke na a viọ emwi ya mu na nia. Vbene wa rre? Ma dọlọ uwẹ kha yi. Ya dọlọ uwẹ na mwẹ yi, kpa rre, mu kpa rre, before ke, the company fo. Wa ru ẹre sẹ ẹghẹ enotọ ne u khian mu ne company yi, wa ru nọ sẹ hẹ. Just 2000 by 2000. 2000 by. Ọni a wa va ẹvbo ye. Look at that, you know. Wẹ a tọ kpẹre. Eno ye mwẹ ni khare wẹ, iyisi iyisẹ ugie obọ na, iyisi iyisẹ ugie obọ yan. Ọni ọre 2000 by 2000 square. Ọni nọ nia wẹ, te ima wa wa ẹvbo na yi eva, na mu obọ kpa nẹ. Ẹ tọ a dọlọ ẹvbo yi. Ọse mwẹ do. Dọmọ. Otọ ne uwẹ na fian nọ na ne uwẹ obọ ọmwa na. Wa da uwẹ na ya nuẹn, ne iyuẹ na ka biẹ ọdiọn wẹ ye ẹvbo na, wẹ na wa mu ehia wa nuẹn. Vbe ka tẹsi, wetin no dọlọ ẹvbo na yi? Isi iwinna ni a mu ugbo yọ. Ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo na ke ya, ya winna vbọ. It's for the development of this village now. Ọgọ ni wẹ na fian ni. Ọgọ ni. Anyone. Ọgọ yọ. Wa te wa kpe. Wa te mwẹ ta gbọn ama. Usun emwi ne ima nene iwan ẹvbo le erhunmwu yi. Emwi ne ọ ma gha die ẹvbo ima na, ẹ na khin. Sokpan, otọ ne u rẹn na, ọ kpọlọ 2000 by 2000. Vbe ọ ghi zẹ ne u ma na ghi mu isignal na gbọ ye Ẹdo, a na miẹn wẹẹ ẹvbo ima na, ẹre uwu na do mu ẹgbọ. Vbene I ya ta ẹse, last week ke ẹvbo ebo rre, ẹvbo ebo rre, both their village, their town, e company rre yan. A na vbe zẹ vbe iro, a vbe do dọlọ ẹvbo na yi, do mu company na kpe ẹvbo na. Because of your woman, eso ne ya gbe zọ vbe Ẹdo. Ne mẹ ke na winna. Evba ghi khian ẹre na. Ọkpọlọ, rhie emwi ne u nọ rẹn. Ne u gha na gha rrie owa ẹre na, ne a miẹn vbe u dọlọ rre vbene ọ zagha nọ dee. Ọ ghi te sẹ nene dọ, ma nẹ ẹvbo, ma gha zẹ okan ẹmwẹ na na. Vbene a gha na vbe rẹn obọ ne a gha na fian ne otọ nuẹn. Uwẹ ra tọ kpẹre. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, ne a ghi mwẹ si ta ivbi rọ, wa gie wa fian iyọ ọkpa. Vbene ya guan kan na ni, a wa va ẹvbo na ye eva, a mu obọ kpa ni. A vbe rhie obọ school, a wa mu ẹre, ọ wa guọghọ school ni ya fẹ evba, ọ wa guọghọ. Otugbọn rrọọ, a wa gua ẹre. Ne ọ dọlọ ẹvbo yi, a deghẹ ima i khian yi yan ra gha gha ẹre, a gha rhie Ẹdo ya dẹ. Ẹdo a dọlọ ẹvbo yi. Ẹyọ vbe vberriọ, ẹyọ vbe vberriọ. Owo wa khian. Ẹyọ gha. Ya o, gbọdọ ka ro kuro na. Baba, ẹvbo ghe ra. O, mẹ. A wa mu ẹvbo na ya rẹ. Alu moto. Ya bi ẹgbẹ. Ọgọ bi na tẹ. Ẹ wa ma. Oye. Ọna nẹ, na ye na na. Ọkpẹre ne ima nẹ vbe ke degbe mu yan, na miẹn mu yan. Emwi ne a gualọ vbe nọ, ọ wẹ ru. Ọ ma khian ne ima ọnrẹn. Wẹ sẹ. Erha na i ghi wẹ. Ọyọn vbe ezọ ẹre. Wẹ sẹ. Wa tọ. Okpia ẹkpẹn. Isi mu na wa do mu ye ẹkpẹn ma na tu amẹ ọbiẹ kẹ ya wẹ. Ẹkpẹn nugo. Iya baba. Lare ma baba wa do. Baba, iye. Brother Gbaka make ẹre nẹ. Ẹmwata. Ẹmwata. Akpaka mẹ kẹ nẹ baba. Baba, u miẹn na, u mẹ sẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Gọ, igue ni ma yo baba. Ma ghi wa khian. Imoto na wa to jojojojo, wa lele Agbaka khian. Ẹmwata. Ma ghi wa sẹ evba. Brother Agbaka mudia mwa, ebo vbe mudia kẹ mwa. Ogo. Ọ mudia mwa, ebo vbe mudia kẹ mwa. Baba, emwi na u mẹ sẹ. U gha miẹn otọ ne ọ die owẹ mu ne brother Agbaka. 2000 khian vbe dian, 2000 khian vbe dian. Na mu nẹ ne ọ khian pay company yi. Ẹmwata. Brother, ọ mẹ go gbe nẹ o. Ẹko vbe fo ne oghọghọ. Osa wẹ sẹ o. Ha? Ebe ẹko wa fo ne oghọghọ. U mianmian ẹghọ na kpa mi sika kuọ. Ne u ya na yo ya rriọ mu. U mianmian nẹ. U mianmian. Lare, eni ya gbera nẹ siọn. Wa gbera ẹre. Wa na gbera ẹre. Wa na mianmian ẹre. Wa ziegbe. Wa ziegbe. Ẹghẹ asẹ ne iran yo imẹ tota. Iran tama eni ya fẹ ne u ta vbe iyeke ẹre. Iran khama ẹre. Ọ vbe okhuo na gbo. Lare, uwẹ ka ya rhie mẹ na obo vbe imẹ a? Ha? Ọnii ọmwa ne uwa ru wẹ so. Wẹ ghẹ rhie igho ọvbehe gun mwẹ. A gha miẹn vberriọ, I khian gbua. U sẹtin wẹ emwi rhọkpa, u gbe emwi rhọkpa. Ọnii mẹ. Ah, iye, ọnii sẹ. Ẹghẹ na na I ya gui. Emwi ne ọ khẹke ne ima zẹ vbe iyo, ọre ne a ya gu brother Agbaka dọlọ ighe energy. Ẹ na I ya gui. Sokpan ẹko mwẹ vbe ọ ghi mẹ vbọ, mẹ mu egbe nẹ, ne imẹ khian ya Africa director vbe company, brother. Ogbugba mẹ vbọ. Uwẹ so vbe mwẹ. Ma rẹn o. Uwẹ so vbe mwẹ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ wa vbe mu egbe. Ne imẹ khian ya re personal assistant. Uwẹ sẹ baba. Wa de wa, ẹwin wan. Vbene odẹ ne uwa ya rriọ igho wa wa ye. Ọ ghi mẹ ye. Baba, etẹn mwẹ nẹ. Oh, baby, you're so sweet. Can't do anything for you. Just leave it. Okay. Uzo, uwa ya miẹn erha mwẹ ne iye mwẹ na, u tama iran wẹ, I khian rrie nẹ. Wẹ mẹ mu ye otọ mẹ ru na, in the company. Ya boy for me. Yeah. Even with the company now, you will on the board of the trustee. Me? Promise I can do anything for you. Hey! Let's say thank you very much. Let's say I love you. Thank you. I love you too. Ebe ka tẹ ma, ye mi ya mi ra you na. We are cook here. This 2000 euro. We go na ya cook here. 4 kilo mi ya. Here I you. 2000 euro. Yeah, cook here. Hey, my darling. Thank you very much. Let's see. Hey, I met you. Iran mẹ iran wẹ, wẹ ne ọ na ghi wa do mi. Brother ghi mu egbe ne ọ ya rrie ẹvbo oyibo, ọ na mu iyo rre, ọ na wẹ tẹmwẹ. Ọ na kono tia. Ẹyọ mẹ, ẹyọ, ẹyọ, I feel you. Point of correction. I get you, man. Ṣé nínú wípé ni? Africa director, I get you. Africa director. Ẹyọ mẹ, I feel you. African director, the same one ani ana rie wẹ. Ghe wẹ nian, wẹ ma tama rre. Ọtuẹn. Baba Spain. Ọtuẹn ni. Ne ọ ma rre vbe ẹkpo rriọ. Iye gha rrie Agbaka. Ọtuẹn ne ọ rre ne ọ wẹ Lufthansa ya viọ emwi ke ẹvbo ebo a de ghẹ dẹgbele ẹvbo họn ba khian viọ keko. Ẹyẹn na na. Emwi ne I viọ rre ne uwẹ a ma miẹn rhọkpa, iran hu iran yi mẹ vbe a wẹ te ọ lẹfu uwa, iran wa lẹfu, a ma ẹghẹ ne ọ ya kpa. Wa na guan vberriọ ẹre. Ọ ma lẹ, iran te sisi miẹn, iran na ya gie rhulẹ airport ya kle emwi na ni ya. Uwa wa rre de na na mu ebo rre. Kẹkẹ bọla. Ọlọmọ na bi ni ye tiẹn mọ. Africa director. Ẹkpo ebo ni miẹn uwa miẹn vbe Sokponba Road, ọkpẹn kere ya Hausa na. Ẹ nọ, ọmọ ya winna vbe sẹ. Ọmọ kpan. Yẹn nọ, wọn ẹ. Miẹn, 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 miẹn. Ebo. Ọni ebo ni iran khufua vbe Strasbourg, ne ọ do gha ru vulcanizer vbe Oluku. Wa na guan ni, ọni ebo ni. U gha tuẹ vbe ya rre evba na, wẹ ya yọ tuẹ na rre ẹvbo ebo nia. Ẹvbo ebo ni mẹ na wa gbe ekpe iran, a rẹ nene igho vbe otọ. Ẹ mẹ wẹ ne I na mudia ke wẹ mẹ, wẹ na guan ni. Uwẹ mẹ de ni, a wa pasẹ, a ma ya kẹkẹ na vbe rhie. Exactly, mẹ rhie na, exactly, iran winna. Africa director. I feel you, ẹyọ mẹ, ẹyọ. Ẹyọ, ẹyọ ni. I feel you, man. Ẹyọ ni vbe khae. Ebo na wa dẹ mwẹ zẹ vbe Spain vbe odọ. Ebo ne iran zẹ vbe Spain. Ẹyọ mẹ, I feel you. Avbe iran ni viọ owa zọ ni, I wa iran ni viọ Total Bridge. Iran zọ ni ẹyọ, I kha ma kẹ mobọ gbe wẹ, wẹ ne egbe ka rre rọ re. Wẹ ko nuẹ vbe ya gun emianmwẹ wẹ. Wọ vbe ni ma ga wẹ. African director. Ẹyọ, ẹyọ, I feel you. Come, my dear. Hey, Laro. Dede wa khin kie. Ike ọhun nọ ya wẹ emwi eso khẹ mwẹ vbe Nigeria. Iso wa gie a rrie Nigeria. Ẹhẹn na. Ọdafẹn mwẹ nọ, so I trust her now. Ẹmwata. So wa trust Baba Spain sẹ vberriọ? Ah, wẹ na guan vbe iran na. Ẹ wẹ ọ mu ẹn gie mẹ. Ọ ma trust ẹ, wẹ na do mu ẹn gie mẹ a? Ẹ gẹ ya gbu ẹkpisan. Wẹ ẹ ghe ọ gbe mẹ ẹkpisan, wẹ na mu ẹn gie mẹ a? So wẹ wa ke igho mu ne wẹ ne ọ mu arre wa ne ọ ya bọ wa khẹ wẹ. Wẹ, u wa trust ẹre vberriọ? Hi, wẹ vbe tọ da wẹ tẹ. Owa ne ọ ya bọ, ọ ghi ma ro ẹre nọ. Emwi rhọkpa i sunu, ne ọ do lẹ yi ma ke ya ru marriage vbe Nigeria. Ẹ gẹ ya gbu ẹkpisan o. Olokun. Abi, uwẹ i gbọvo. Rhunmwuda vbene uwẹ ghi mẹ na nia, Baba Spain kpe mwẹ rhuan, wan nẹ. Ivbi trouser vbe fiẹn fiẹn mẹ ghi rhie yọ, ọ ye vbe tọ egbe gbọvo. Ẹ ti gbọvo, I tie ruẹ ọghe mẹ, ọ ya mwẹ kpo ra lele unu oyibo sẹ ruẹ vbọ. Ẹ gẹ okpia na gbu ẹkpisan. Sodọ a, u ta vbe mu gia khian, kevbe ọ ma sunu. Ọ ma sunu, wa ya nian leti. Ọ wẹ irẹn gha sodọ, irẹn gha rhie obọ ne etẹn ya. Ọ ghi sodọ nẹ, ọ na mianmian etẹn. Ena rhọkpa i ma ro ghi ye nẹ ne u ba nu mẹ kẹn. E brother vbe mu egbe, irẹn khian si ẹvbo ye. Ọ wẹ irẹn gha sodọ, irẹn gha rhie obọ ne etẹn ya. Inu imẹ gha ta, vbe iyobọ ẹre gbe mwẹ o. Uwẹ mẹ mi do rhie, mi kpe vbe uwa wẹ na. Iya, e mẹ gheghe na. Vbe ọ ne egbe khian na te mu mẹ vbe miẹn odẹ imẹ nian ọmọ, egbe wa mu mẹ. Akpọnmwẹ Osa o, u ghi miẹn odẹ. Ẹmwata. I wa miẹn odẹ imẹ. Akpọnmwẹ Osa nọ. Yeah, when did the envelope? What? Oh, yeah, I could be one. Ẹmwata. Ah! This is money. Real money. Money. Ẹmwẹ igho, ẹ a ka na. Mọ erha, orinmwẹ nọ, wẹ mwẹ ọdakha, mẹ ọkpa mwẹ ọdakha vbe egbe ẹre. Ẹmwata, ẹghẹ ne igho ma na rre, ọ ma miẹn ne ọ biẹ ọmọ. Ukpọmọ iro rre nẹ nian, ẹmwẹ na na miẹn ne ọ biẹ ọmọ. Lare tọ eto aro orinmwẹ. Deghẹ ne ukpẹ na do ya miẹn mwẹ zẹ vbe ra. Deghẹ ne ukpẹ na do ya miẹn mwẹ zẹ vbe iyuẹ. Ọ do miẹn uwa vbe ẹghẹ ne ehia ikpẹgbe na. Emwi ne ọ sẹ ne ọ ma na lele mwẹ a dee, ọ miẹn company ọkpa nọ, ne uwa bọ, company ne ọ ye gẹdẹgbẹ, ọ wẹ iran bọ fo nẹ. Ẹmwata. So, ọ wa be company ne ọ wa ye dian? Ẹ ne kherhe. Company di gba o. Ghe, ne wa vbe ye mwẹ sẹ vbọ, ọ na wa vbe ye imẹ ya zẹ ọkpa uwu emwa ni kha ni sẹ vbe company ni. That's my daughter. I know you will ever make it. I know you will ever make it. Itie wẹ, ọmọ òkì rẹ, ọmọ òkì, agbọn a ma wẹ. Baba Spain. Baba Spain. Baba kini? Baba Spain. Ọni nọ wẹ, vbene Spain ya digba sẹ ẹfẹ, yọ wa yan Spain ni, Spain digba sẹ. Iya, mi a te ta sin, yo yan. Agbọn a ma wẹ orinmwẹ. Seven. Orinmwẹ, wẹ ne wa khin. U gha biẹ nẹ, wẹ i mu ẹse Spain nẹ. U do mu mwẹ zẹ vberriọ, a i do wẹ koko ọmọ. Ah, wa do mu, a do mu. Wẹ gala ye vbe bua. Mọ khian do koko ẹ, ọkpa koko ma ọkọ. Mọ erha, okpia koko ọmọ. Ọkọ koko ọmọ. Mọ khian do koko ẹ, sẹ ọmọ. Wẹ, mọ khian, o ye do mu ẹ. Agua, agua, gua. Mọ khian do koko. Wẹ, u do mu ẹ, wẹ do. Wẹ ni na do. Mọ erha. Utobe. Ọni sẹ, ọni ma vbe sẹ na mẹ gu iji nian, wa gẹgẹ ni ka sẹ. Ẹsẹ nọ, ẹ bi sẹ. Wa gẹgẹ ni sẹ. Mọ do koko ẹ. Mọ do koko ẹ. Awa, awa iwu yo. Wẹ ni na do. Mọ mia. Wa ya koko yo. Ọbiẹlẹ. Erriọ emwi na ta dee. Wẹ wo, Sipeni. A miẹn emwi ọkpa vbọ, wẹ na miẹn ẹre owa ọkpa ghi rre. Dọmọ, ebo ne ima wa gba rre ni, ne odẹ ọkpa rre, ne odẹ wegbe kpa rre ẹvbo ebo. Ọ ya vbe ma dọgọ sẹ orhu ne ima do ya winna. Ọtẹn ne kherhe ọ lele aro na vbe site vbe Ẹdobodọ. Dọmọ. Vbe ọ ghi ye rriọ vbe mwẹ, ẹ ghi ra ye vbene a ta ẹre yi vbe Ẹdọ, ọtẹn mwẹ Agbẹbọkha. Uwẹ a tọ kpẹre. Wẹ wẹ emwi na, a ma mobọ ta ẹguọbọ dẹrọ, a ma mu olọ gbe. Wẹ ima i ya kpa vba rre. Vbe ọ ya mwẹ te emwi ne I ta na, ọmọ na ghe Spain, ẹ mobọ ovbi ẹvbo na vberriọ, rhunmwuda obọ erha ọmwa ẹ ra gban egbe ghe. Iye ọre ovbi ẹvbo na, okpia ne ọ biẹ iye ye ẹvbo na, ovbi ẹvbo na tatata nọ. Sokpan iye na ya rẹn ọdọ agbenikaka, evba na biẹ baba Spain, ovbi agbenikaka e baba Spain khin. Vbe a ye ẹmwẹ na kha na, ọre wẹ, a wẹ na wa wa ẹvbo yi eva na mobọ kpa nẹ. I ma wẹ ne a fi otọ nẹ o, sokpan alughaẹn ni gbe ne ọ rrọọ ni, a ya mu ọmọ ye egbe ra iye ne ọ ha sa, vbene a ya ruẹ. Rhunmwuda ovbi mẹ ne ọ ye uhunmwu rhan otọ ẹvbo na, ukhian otọ ẹ a fian nẹ, avbe du egbe a ke do fian nẹ. Vbe ọ ghi mẹ nian, a wo ekemwi wa bọ wa re ni, iyeke ẹvbo ẹgbẹe ọrọre ni mẹ mu ni, a ya mwa rẹn, ọ ma sẹ otọ. I na wan, mẹ ghẹ wẹ wa gha sẹghẹ, obọ ne wa dẹ ẹgbẹe ọrọre ni, a ye wẹ egbe odogha ni ye vbọ. Wẹ bọ tẹmẹ. Iya! Ẹmwẹ ne mẹ ta wẹ ta. Ẹmwẹ ne mẹ ta wẹ ta. Iya ta, iya ta, tọ mu wa gbe, ọ yọn na yi. Ha? Wa wa deghe baba Spain vbe ebo ne ọ mu rre, egbe uwa wa yọn. Wa ma miẹn igho dẹ ra? Ibọvbe ma. Ogbore. Guan, guan, a ma da nu yi. Guan na tọ, my brother. U yi guan. Ẹya, ala wẹ na wa wa ni nian. Na mu nẹ. Ọni sẹtin gba wẹ. Ẹ ti mu ẹmwẹ iwọ ni sokpan mu ọghe kpogeva. A ru vbe ẹ ya wa ẹre na. A de ọ gha sa, ọ ghi ha sa. Deghẹ yọ, a i sẹ ne ọ khian. Ẹ ba kegbe Spain. Owe wa tọ kpẹre. Wa gia ilele ẹmwẹ ne Agbẹbọ ta na. Spain, erha ẹtin ka agbanikaka rre, erha ẹtin ka ẹvbo rre, ọkhọ ni da ke igu isi rre. Sokpan ovbi ẹvbo na, a tie ẹre iye ovbi ẹvbo na nọ. Levba sẹ evba, emwi ne ọ ma, ọ die ẹvbo na na. Emwi ne Arriọba ma rẹn te ru, ovbi ọkpa mu ẹdẹ ẹvbo na. Ẹ ọghọghọ nọ. Emwi ne ọ ma ra die ẹvbo, ẹ ka ye rhun suẹ. Ọmọ na mu company, ọ mu die ẹvbo na. Ivbi ima ghi ye Ẹdo. Evba ọkpa ye. Ọ gba rrọọ, ukpo ne ọ ma rrọọ, ẹ wẹ imọ na kpa ya kan. Owe vbe ọ ghi mẹ, mẹ ho na ya ma ẹre ne otọ. A dia ghi mu company rre, ebo ebe ni kẹre a hẹ nẹ. Ọni sẹtin gba. Ọ gba. Ọmọ. Ọmọ. Uwẹ ta ẹmwẹ ye obọ ẹre. Ọmọ. Osanobua ne ghẹ gie ọmwa ne ẹmwẹ ma unu mu ẹvbo na rhie. Isẹ o. Isẹ. Vbe odẹ ne ogieva, ma ya rẹn wẹ aguẹbọ, ọzokpo ogieva ẹre nọ vbe ẹvbo na. Ẹ, wẹ ya mu ẹvbo na rhia. Sokpan, wẹ ne ọ dia khẹ ẹghẹ ọre. Ọmọ na na guan kan na, erha ovbi ẹvbo na o, iye ovbi ẹvbo na o, ovbi ẹvbo na ẹre nọ. Ẹ ru wẹ ghẹ kha na wẹ ọmọ na ma rẹn odẹ vbe ya yo. A na ghi miẹn wẹ, ẹvbo ima na wẹ ne irẹn do ira. Ẹhẹn. Ọ te wẹ ta nẹ wẹ otọ na na, ma gha mu nẹ, de na guẹbọ ye, de tuagbe. Ini igho khian ra ye otọ na, ne ọ khian si ma nẹ ẹvbo na ya ma ke ọdiọn wẹ. Ne na gualọ avbe ighele ne iran ya ma ẹre ne otọ. A mu nuẹn ne a mu nẹ. Ọ vbe na ye ta wọ na. Ọ i te rre ebe ne ọ ke aviọ nọ, aviọ nọ. Emwi na mu ama mwẹ egbe, sipeni. Owẹ a tọ fẹ. Emwi na guẹbọ ta ni, mẹ ma dẹ ye obọ yọ ni yeye. Vbene ọmọ na wẹ mu e company ni die ẹvbo na na, ẹ i mẹ wa ye obọ yi. Na a fi otọ ni nẹ, ne ivbi ima hia fẹ, ne iran vbe a winna vbọ. Ovbi mwẹ rre dẹrẹ, ọ wo ẹre olakpa, ọ wa khuẹn khuẹn vbe Ẹdo, ẹ ghi iran rhie ukpu ye otọ. Ẹ, wẹ ru? Ne police na wọ wẹrẹ, Ẹdo ni ne uwẹ ye ovbi mẹ ye. Gbe họ de police kue mẹ, kue mẹ. Lakpa ku wẹ, ku wẹ rre. Unu ẹgagi nọ ye. Aguẹbọ. Egbe ọba guọba. Ọ wẹ rre uwẹ ne ọ va ẹre ni, wẹ wẹ ẹre nẹ ra. Ọ wẹ iyuẹ va obọ kpa, wẹ wẹ ẹre nẹ ra. Igbọvo na khin. Ẹ na miẹn na ta. Na fi otọ ni nẹ, e baba Spain. Ne ọ ya wẹ ne ọ ya wu. Ọ wa gba wa. Awọ ma gẹdẹgbẹ nọ. Wa gha ghi ru, wa gha zobọ vbe iko na ban, a ghi tie ọka ighele na ya ma ehe na ya ghẹ dọ. Owẹ a tọ kpẹre. Ẹgba. Owẹ a tọ kpẹre. Ẹ tie yama. E baba Spain nọ. Ẹ tie yama, ẹgba. Owẹ ta nọ ta. Ẹ ti mu ẹmwẹ iyobọ. Mọ ọzukpo gieva. Ọni sẹtin gba. Lare gu ẹbọ, lare. Ọzukpo gieva. Ọ ti sẹ ẹghẹ na, Osanobua kha re, te I gha kha yan ẹvbo na sẹrriọ. I kha ne vbene I kha re, I gha ye. Ọjọ wẹ atọ. Isẹ. Ọtẹ nẹ. Ọjọ wẹ atọ pẹ, mi kpa. Akia. Wa, akia gbẹbọ. Baba Spain. Baba Spain. Baba Spain. Spain, Spain. Akia. Akia, wẹ kpadia. Uwẹ ya nọ kẹkẹ ifi. Ẹvbo ebo ni yẹn rrie na, nọ mẹ yo bi o. Wẹ nọ rhie ne I gha kotọ nẹ, I gha ye uwa ya rre. Oghe ni, avbe okunu nọ, ena da ghẹ o, ọkpa ghi. Baba, Tony amwẹ, woman ni ọkpọlọ mu 2000 by 2000. Malaria ti lo ẹfo. Uwẹ, uwẹ na. Ete oli ke wọn go, no time, that estate agent. No, ke to ne ya rie wo bẹrẹ ni. No te no gbe better buyer. No do, no mo ke wo. Wẹ yayi wẹ, ivbi ẹvbo ni gha kue yọ na. Ide asa, avie ebe mẹ. I ma wi gbe company yọ. Yo ni khian vbe otọ ni kpọlọ, 2000 by 2000. U ye mu egbe ne u gha be company ye evba. Ebe company ma wi bọ yọ. Ọ ye bọ yọ. Ya ye bọ yọ, ya wa khian vbe otọ ni kpọlọ gbe. Ọmọ, I gha rhie nọmba ẹre nuẹn. Ne uwẹ call ẹre ne uwa vbe gba koko ta. Ya ọmọ rẹ. Sister, hey, sister. Ito ọrọ ye. Ya, ya, rọwa, ya, rọwa. Sister, ẹ ma o, ẹ ma. Wọ́n ní ayin. David, ẹ ma. Ne ọtuẹn ne ọ diọn ya kpa rrie ẹvbo ebo, ọ i tie mẹ vbe phone dẹ. Mẹ ne ọ tiọn, ọ i tie mẹ dẹ. Ama wẹ ne ọ rre Nigeria, na. Wẹ rhie evba nẹ ko vuọn do nẹ mwẹ owa. Owa mwẹ wa gua mwẹ. Sister, ghe ne I wa tama wẹ, ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ne I wa rhie ọnii fua. Ẹmwẹ ne ekẹn degbe ẹre ne I wa khin. Ma na, mẹ ne uvbi iye, erha ivbi iye ne ọ rre ẹdẹ mwa na, mẹ di ma wu di ma rre agbọn. Kobọ ne I ya la ẹvbo ebo, a nini ọghẹ, ma ma miẹn, ọ ma di ma wu di ma rre agbọn. Wo zuọ guan. Wo zuọ guan. Ọtuẹn ne ọ rre ẹvbo ebo, ma rẹn do uwa re, do uwa wu, do uwa rre agbọn, u ye vbenian na, de te wa rhie igho gu ẹvbo. Wẹ bẹghe kine egbe uwẹ na ghe ta, a la ẹbẹghe. Wẹ ru mose, ọ ma rhie igho gu ẹvbo. Sister, u gie mwẹ. Ẹ ti gie mwẹ fo nẹ, u tama mwẹ. Narrator, wẹ wa mose. What is the secret? Dokpẹrẹ wa lu igho ne uwẹ na, uwẹ i ma rre nẹ. Baba, wetin? Sister, what? What? Baba Spain mẹ rẹn sha. Ma ya yọ ni nọ. Ẹ khian ọre. Ọkpa nọ eva nọ wa lo ẹwaẹn. Iran ni rre ẹvbo ebo, iran fi ibele kugbe. Ẹ na tama wẹ na zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ta, Baba Spain na ye vberriọ, mẹ ma ta wa na hiọn, na ye vberriọ. Ọ ma, de ye vberriọ. 'Cause iran ni rre ẹvbo ebo, ẹ o, ẹ i ka mwẹ kan iran. Kevbe iran ọmọdọ, kevbe iran ọmọdọ. Iran ya mwẹ khian vbenian na na. Wa ẹko ọsẹ ne uwa ya wẹ, o, ẹ te hin mwẹ. Iwo ni ye bi ọna bi 1000 by 1000. Iro to na wo ku ere ra mwẹ. Erha mwẹ rhie vbe obọ ẹre. Baba Spain, wẹ si ẹmwẹ ta gbe, rhie 20% mwẹ. Ita lẹ mwẹ ni ta, the night I can carry no. Wẹ carry on mẹ nẹ. Baba Spain. No problem. Wọ yan Spain. Meanwhile, wa finish nẹ ma. Na do so do gbe. Ẹhẹn, wa la rọ. Ẹhẹn, wa giẹgiẹ. Baba Spain. Ikú ẹ rhie mẹ. Ma miẹn sẹ na nọ khua ni. Iye kẹre, iye kpọkọ ni. Awa do le, awa do le, awa do le, awa do le, awa do le. La avbe kpoko ni wa wa gbele ya, wa wa level ẹre. Yo ne ya wa clean. Ee, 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 wa tọ yọ. Ẹ kò wá fi òkè ẹ fẹ jẹjẹ. Lare. Wa wa kọ na. Wa wa kọ na. Wa wa kọ na. Iye wẹ jẹ, wa kọ na kugbe mọ bi. Iye wa wo tọ na. Wa wo. Ẹ bẹ wẹ bẹ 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 na ni ma zo na bọ na. Baba so, baba so, wa. si gbọ ni o. Baba, stay. Baba ya. Ya wu nọ. Iran de wa, ogbe, oti community, iran wa, iran te lẹsẹ. Hey! So do, ọgụ wẹ, ọmwa ne ọ do fẹlẹ lẹsẹ, to community na, ta, a fi obọ nẹ. Wẹ, a bi di ọtẹn ni, iran do to community fian. Ẹ mọ̀ wẹ, na ko yọ. Otọ ima. Ọ wẹ, bọ tiẹ baba. Baba Spain. Baba Spain. Baba Spain, ọwọ kí o tori ni. Otọ ima. So do a. Community. Ọmọ ẹ Baba Spain. Ọgbẹ trust ma. Nene do we we. Ọjọ we. Lare wa na yi. Lare, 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 lare. Wẹ na wọ kue. Ha? Wọ kue yẹn o na. A ma ka ma dẹrẹ wẹ, ne uwẹ ye ebe nẹ, e Baba Spain. Wẹ na mudia ye ke, mudia nẹ gagaga, u lototo ya viẹ ebe nẹ. U ye bribe nẹ. Gẹi, gẹi. Agbẹbọ ma wa tiri wẹ. Bẹbẹ gha nu ya to yo. Dọ yọrọ mi wọ. Rhunmwuda ẹre ma ka wọ diẹ wẹ vbe ẹvbo na. Ẹghẹ erha imẹ na rhie wẹ vbe ẹvbo na. Erriọ mu ẹvbo na ria. Ọkpa nọ ya, ọ rhie mu ya, agbẹbọ wẹ tie wẹ. Ọjọ wẹ ghẹ, mu ẹ tama wẹ. A wẹ na ọjọ wẹ, ya wẹ tuzu. Mu nia. Nebe enu a da yi. Ọbun, ọbun, e Baba Spain. Ovbi ẹvbo na nọ, ẹ ye ẹvbo na. Erha ẹvbo na ke ladian. Ọ na mu. Do, do, na mu. Ọ ma gbe kọ wẹ. A ke odo. Ọjọ wẹ ne kẹrẹ ọwa. A wẹ police dey beg wẹ na. Ye gbọn tama wẹ. E Baba Spain. Sokomaka, iye ki mẹ o. Ọ gha da mwẹ nọ, ọ lọghọ, ọ lọghọ. Ne I kue nian, a deghẹ uwẹ mu ikun emwi, wẹ ne ọ wẹ vbe a do tọ nẹ. Ah, wẹ na ma wu dẹ. Ọni mẹ ya gbọgbọ khian ni mẹ ya. My boy, at least you have to give me a call. You don't want help us. Ẹ, mẹ ma understand wẹ. Te I khian ya take permission vbe obọ wẹ ke a die ẹvbo mẹ a? Ah, mama, at least you just give me a call. You don't pick your airport. Give you a call, give you a call, Baba Spain. U ma wẹ obọ khian, u ma gu mwẹ okpo na wa. Wa wa tie ma give you a call, ma give you a call. Ah, ah. Honestly. Ẹ, mama, isuko wa ni a di ya, ya rọ, ya rọ gbe. Ẹ o, ẹ dẹdẹ bọda. Gi ma do a rrie eke ne ugbo wa yi ni. That project, ẹwẹn rẹ mi wa rhunmwuda wa kita ghe wa dee na. Ihọ ni miẹn. Wẹ nẹ. Darling, I ma you understand. Gi ma rrie eke ne ugbo wa yi khẹ mẹ. Wẹ ma understand? Ha! Wẹ, a gha dunmwẹ ma, a na miẹn vbe ọkpan, udu a wẹ ne ọ dunmwẹ. I want to see the house. Owa ne u bọ khẹ nẹ, ọ ni bẹghe ẹre. Ena ye vbe picture vbe kẹsẹ si, iran wa ye zẹ. You see what I spent or what I've done. What you've done, what you've done, ọ ni bẹghe ẹre. Mu mi a khian, gie a khian lahọ. Anytime, later in the evening, when we take it through, a rẹ ọ ya ghẹ, mẹ gba mẹ sa, wẹ gba mẹ sa, wẹ we just stroll there. We drive down there. Okay. Gie a wẹ vbenian na. Vbene ọ ta ye wẹ ma na khian ba, ma na ya ghe. Ma i ghẹ nẹ, ma i gha dee, ma i dee evbare ne ma khian ya rre. Ẹ vbe ma vbe. Wẹ te wẹ do la ẹvbo na. Erhugho yo ma wẹ la ẹvbo na. Ẹ gha kota. Go. Gọe, sẹ vbe I do la ẹvbo na re. Wẹ na vbe miẹn agbọn ba mẹ na ya bẹghe re. Ẹghẹ ne ọ gha vbe ye vbene I ya miẹn nẹ. Ọ ma ghi de vbe dia ne iran vbe iran, mẹ ti ma ya wẹ, igho wa ni bọ ye Nigeria. Wẹ ma understand? Later in the evening, we will go. You have a rest. Wẹ gba mẹ sa wọn. Okay, ọma, ọma. Vbene u na ta ni, ọna ma sẹ nọ, isẹ zọ abi? Wẹ a rẹn vberriọ, wẹ rhulẹ ya de nene evbare rre na. Na rriọ, ẹdẹkemu, ne ima miẹn eke na gha khian, because mẹ ho ne imẹ bẹghe ẹre na. 30 minutes time, we'll be back. Okay. Akota, we'll just stroll there. We'll drive there. You go surprise. Ọma. Mama. Ọna ma sẹ wọn. Until I go when the mama na. Ah, ah. You might be trusting me. Rere a khian, ya rhie emwi ma rhie vbe owa rere a khian. Ebo na wẹ wa khẹ mẹ. Eni wa ya ru na. Wa wa mu mẹ. Wa la o. Gie mi ọdọ wa khẹ mẹ. Mama, I have a flight to catch by 8 o'clock. I have to leave today. Ya, brother, wẹ ya gu kpa. Ah, wẹ ya gu kpa. Ebe ye ni ya vbe vbe na mu ye odọ ne uwẹ na o. Na ma complete rọkpa rọkpa. Abi wẹ mẹ ye wẹ mu African director, the next target. Ah, gaga wẹ na ke kpa na. Ẹ ma kpa vbe na. I will lose some millions of dollars. Euro. I have to leave today. Yeah, so this my site engineer, Mr. Jones, need some euros to complete the budget. So that everything will be okay, everything will be perfect. Yeah, get it. Well, brother, why you do na? Ẹnẹ mẹ ya wẹ mẹ si mẹ ni ka nọ re na o brum brum. Wẹ da mia mia. Tell them I feel you. I feel you, brother. Brother, hey. Uwa mẹ si ni ka ya lele sa di ya fẹfẹfẹ as the African director. I feel you. What was that again, brother? Brother, I feel you. Hey, brother. Well, oyin, a deghẹ emwi ne ọ khẹke nọ, ne u gele gha khian vbe ẹghẹ na, u sẹtin gha khian. Sokpan, ghẹ mianmian, ya call ima, ne ima do a ma fian ma vbe orhiọn. Once you want to do, ya give Mr. Johnson. Yeah, there's some euro name, because now I don't have any money. My last money, yeah, okay, my ticket for today. Ọma. And I have to go now. Hurry, we go out for. Wẹ si. You are not coming down my side. I have some euro. Wẹ si. Wẹ ya ti gbe. Wẹ si. Orinmwẹ la wo wo mianmian owa. Ohiẹn wẹ o. Orinmwẹ la, orinmwẹ la wo wo mianmian owa, la wo wo ya mianmian mẹ, la wo wo mẹ. Ba ghe gbe ruẹ, la wo wo la. Ẹ wo yẹn wo kan o. La wo wo la. Ẹ i re wa biẹ. Tuan, báwo ni ọna bi? Hàn? Bọghi. Come. Come. Egbe wẹ tẹtọ, u tẹ lo yọ. Ọ sunu. Ẹ, I wa yọrọ wẹ ne orhiọn na wa ni mẹ. Come. Are, u na ghe iye ne u ya miẹn wẹ sẹ. Ya, iye ọmọmọ nia, I miẹn ẹghẹ ya. Ẹ o, ọ ghe vbe rriọ. U na ghe iye ne u ya mu obọ mwẹ sẹ ya. Mẹ miẹn oki na. U ni ne ọ wẹ tuan na. Ẹ. U ma miẹn oki na, u miẹn oki na ọkpẹra. U ni ne ọ wẹ tuan. Ọmọ na ivẹ. Ọmọ okpia, ọ rre uwẹ kora. Gha ovbi mwẹ, ẹ nene a ta ni, wa wa biẹ ọmọ na, mẹ ọ do koko ẹre Spain. Wa wa do koko ẹre Spain. Mẹ ọ do koko wẹ, u kọ ye miọ. Kí ọmọ wẹ. Kọ. Baba Spain ma ye rre. Ẹ te wa gbe. Wẹ sunu yi. Ẹhẹn. Baba Spain ọre na. Baba Spain. La owa. Ah, mẹ mi wẹ i wa wo odọ ni sin. Te wa gbe wẹ yo e. Sister Pat, tuan. Wa wẹ ma nẹ. Sister Pat, dede nu rre. Nu dẹ rre. Vbe ọ vbe emwa na? Jesu. Uwa rẹ mọ lọrọ ọkpọ ma rẹ. Osanobua mwẹ. Afianma gberra vbe iyuẹ vbe owa, owa. Wẹ ne wa la ẹvbo na, wa rre Nigeria, ne ọ rhọkpa ma vbe wẹ rre ma. Toan, kẹ wa sọ nia, eh? A tọ ni later. Wa ru emwa. Mẹ do ru emwa. Wẹ khẹke ne imẹ nọ, emwi ne uwẹ do ru emwa na. Why you only high? What do you mean by that? Uwẹ ru emwa na because e fiancé mẹ, mẹ do miẹn Baba Spain. Toan, Baba Spain. Ọdafẹn mwẹ nọ vbe ẹvbo ebo. Eh? I mu igho nẹ ne ọ do ya gu mwẹ bọ owa vbe edian. U ma Baba Spain kha. Baba Spain ma tama mwẹ yẹn okhuo nẹ na. Ọdafẹn wẹ vbe ẹvbo ebo. Yes. Ẹ i mẹ ka na wẹ, wa wẹ ma vbe wẹ. Toan, ne u do miẹn vbe owa na, of course. Ọdafẹn wẹ vbe ẹvbo ebo. Yes. Iwu. Toan! Toan! Baba, mẹ trust mẹ si ẹ. Go away, away, my next target. Spain, Baba, Spain, this Spain, yi ga, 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 Baba. As far as my, the African director, that is go, Baba. Ese ti vbe rrie na. African director. Director mẹ ne ni a. Baba. Ó yà wò sà. Ise baba. Wẹ de ne ma se ma. Ime akpẹrẹ play with space. Hold on, hold on. Hey, Baba Spain. Yes. Epa dọmọ. Ee, ọmọ. Epa, owẹ, ọna wẹ iran gualọ otọ ni, ọna wẹ otọ ni a khian ne igue gọe. Ọ di gbagbe, ne I gu ẹn gualọ buyer. Ẹ na gu ẹn gualọ buyer. Vbe na buyer, ẹ na. Iran de lotọ. Iran na gu ẹn dotọ. Ẹ bọ isunu na. Iran gu ẹn dotọ nẹ, iran gha rrie igue ne iran develop nene otọ. Avbe youth ni igue na do a khulo iran kua wẹ otọ nẹ, owẹ khian, wẹ, otọ ọghe iran ma mu otọ ni nẹ. Ẹ na bu iran na wẹ otọ 419, ghi mẹ rhie iran gie 419 ne ọ fi iran igho, ẹ na arrest nẹ. U ma ru vberriọ ye. Ẹ na rhie iran bu iran dee. Wa ma. Owẹ vbe kpa. Ovbi kpa nẹ. Ọ rhie Spain vbe eke ne ọ ye vbe odọ. Ovbi ẹki sẹtin kpa rhie Spain vberriọ. Igho rere ma ya dotọ vbe obọ ẹre, ma ya gu ne ima develop otọ ima, iran gu ima vbe odọ ni. La wa rhie ima ni ima tama uwa na, wa ẹghẹ si emwi ọvbehe. A ma khin Gaza, a vbe rhie Gaza, Gaza. Ne ọ ma ru uwa yeye, ọ tue hia bọ wa, ọ ma ni ogi mẹ ne ra, ọ ma ni ogi ye. Ana mẹ wa ẹrọ mẹ fẹfẹ ne ọ ma ẹdẹ. Ọ mẹ ya rhie igho na, mẹ ya bu uwa khọ ẹre. Nene wa ma miẹn, I gha ma miẹn yeye. Kugbe wẹ hia lua. Wa dẹ mọ. A ma bi uwa yeye. Mọ ya. Baba o. Dọdọ na mọ bọ kha na. Ẹ otọ ne ọ ya rhie vbe iduẹ winna, ọ kpẹn wẹ ima vba ne uwẹ na lele a khian. Otọ ne iran mu nẹ vbe igue. Vbe igue vbe odọ. Ẹ dọdọ bọ. Go baba, a ro ne ọ wa sẹ otọ ni. Ẹ ro ne ọ wa tọ tirẹ ni. Ẹ tọ wẹ. Wa tẹ a ne ẹ na ka wẹ tẹ. Ọtún ẹ ya, ẹ ya, tirẹ ni, ẹ tọ wẹ na wa die bọtọ ni ya fẹfẹfẹ. Ọ na wa die ye brother bọ. Ẹhẹn. Iwinna na, ọ ma kẹkan, ọ wẹ. Wa. Ọ vbe khin. Ovbi ẹre ne ọ mu ẹko mẹ, baba stay. Ọbọkọ mẹ. Wẹ, baba Spain. Wẹ rre baba Spain. Ọ mu ẹko nuẹn. U ye ọghe Osa. Ẹ ba, ẹ di ba na. Owẹ baba Spain. Ẹ i ma gualọ rre. Ọ ma ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ ẹre. Ọmọ ne imẹ biẹ, ne imẹ mu arriẹ vbe ebo, ọ rre inu ukpọn ne ọ khian dee. Owẹ baba Spain ọ na fi ẹre igho. Ne ọ ya bu uwa khọ. Owa ma miẹn, I gha ma miẹn. Mẹ nọ. Ọ fi uwẹ igho. Igho ne baba Spain do ya bọlọ khọ vbe do. Mo yẹn, igho ne do ya bọlọ khọ vbe. Ọni ma vbe da o. Wa ke nu kpọ, wa de nu kpọ fi kpọ fa wa de na. Igho ne nọ. Ọ vbe yọ vbe ma ta nọ. wa do mu ẹko ne ovbi iye mwẹ. Ọni ma rre da re. Ọ mu ẹko ne uwẹ. Ọ fi uwẹ igho. Ovbi erha vbe iye mwẹ ni mẹ ye ke imẹ biẹ. Iran eva. Iran eva. Igho ne uwa wa re. Wa biẹ yi. Nukẹ ne ukpo wa zẹ igho mwẹ nọ. Ee, ọfọ na gbe mẹ nọ. Wa ghọghọ. Wa ghọghọ. Wa ghọghọ. Ẹko na. Ẹko na. Wa ghọghọ. Akwa ni wa ghọghọ. O, i ma gba wẹ ẹko na. Ije nẹ. Wẹ se. O, wa na. Ma gha dọlọ ẹko na, ba wo de, a gha dọlọ ẹko na yi wa wa. Ena rre ni! Ena rre o! Ena rre ni! U ma rhie mẹ! Ighọta, ena rre ni! Wa dẹghe, wa dẹghe, wa dẹghe. Ena rre ni! Ena rre ni! Ena wa do ye na! Ena rre ni, polisi! Iyawo, ena rre ni! Ọna do. Ẹ gbagba. Ma ekpa vbe owa o, ẹ i te ẹkun na ta. Ọ wẹ irẹn gha sẹ ẹvbo ebo ne irẹn gha rhie obọ ne etẹn ya, ọ gha sẹ odọ nẹ. Ọ gha sẹ odọ nẹ, ọ ghi miẹn.